Uma isahluko sesokuqala ivesi yona yesihlanu baphulaphuli besabela FM ithi ke eyami iBhayibhile Dombo kuverse 5 esathi ngaye samkela ubabalo nobupostili ukuze ngenxa yegama lakhe kubekho ukululamela ukholo phakathi kwazo zonke inhlanga. Elike lilizwi lamazwi kaThixo likosike mayisikelele baphulaphuli besabela FM ukuleseshwa kwelizilwane. Dombo incwadi yamaRoma incwadi esetyenziswayo ukumilisela nokufundisa ukholo kubantu abangena elikholweni singayirecommend intoba incwadi yokuqala ongayifunda enye eBhayibhelini ubambe umcimbi esingawo incwadi yamaRoma. Incwadi yamaRoma incwadi equlethe usindiso isikakhulu ithetha ke ngosindiso baphulaphuli besabela FM ngecebo likaThixo lokusindisa baphulaphuli besabela FM. Yiyo Dombo incwadi yamaRoma ethi sithe singaboni ngexesha elimisiweyo Thixo unyana wakhe wasifela. Incwadi yamaRoma. Kodwa ke sibheka sijonge kwiChristmas baphulaphuli besabela FM sijonge kwiChristmas and sisibhalo nale vesi isenza sikwazi ukukhangela the meaning behind ukuzalwa kukaYesu, ukuba uYesu aze emhlabeni. Ndivumeleni ke baphulaphuli besabela FM ndithi kuni okokuqala esathi ngaye samkela ubabalo, esathi ngaye uYesu Kristu samkela ubabalo nobupostili ukuze ngenxa yegama lakhe kubekho ukululamela ukholo phakathi kwazo zonke inhlanga. Silapho ngale mini yanamhlanje baphulaphuli besabela FM. Okokuqala ke mandiqale ngengongoma ecacileyo ethi uThixo wakhetha ukusithanda. Baphulaphuli besabela FM ndiza kuni ngale mina namhlanje xa isithi lo mbhali esathi ngaye uYesu Kristu uThixo wakhetha ukusithanda. And Dombo iposition esasikuyo sasipermanent, sine relationship epermanent nesono. Ingqondo yethu imiliselwe esonweni, inkanuko zethu zingamfuni uThixo. Kodwa uThixo wakhetha ukusithanda baphulaphuli besabela FM. Siza kuni ngale mina namhlanje esathi ngaye bethunana ngaye uKristu sasamkela ubabalo bazalwane bam abazintanda. You know, we relationships ezikhona kutata nomama mostly iba iquestion esuka kumuntu ongumama intoba kutheni undithanda. And onke ke amadoda noyingqina lento ba siphilela ukuphendula into kokuba sesiphi isizathu esenza into yoba umuntu umsondeze ecaleni kwakho umthande baphulaphuli besabela FM. Kodwa ngokwale vesi akukho sizathu esibekwayo ngaphandle koba uThixo wakhetha ukusithanda. Asinanto baphulaphuli sasinuka isono baphulaphuli besabela FM sithanda isono. Ingqondo yethu nenhliziyo yethu ipermanent kwizinto uThixo angazifuniyo thina sezifuna. Ewe baphulaphuli kathi ke kwakunjalo uThixo wakhetha okokuba makasithande ngokokuba asiphe sisipho esinguYesu ukuze ngaye
ukuze ngaye baphulaphuli besabela FM kuxonsulwe kususwe ewe baphulaphuli sihlanjwe zonweni ukuze sihlambuluke sibe ngabalungileyo baphulaphuli besabela FM. So ke ukuza kukaYesu kuprophetical kuba uthe umbhali uthe uThixo inyoka yokutyumza izithende kodwa wena unyana wentombi woyityumza inhloko baphulaphuli besabela FM. Ukuzalwa kukaKristu kukoyiswa kukaSathana namandla bomnyama nesono baphulaphuli besabela FM. Ukuzalwa kodwa kukaKristu kuthi uThixo baphulaphuli ukhethe ukusithanda. You know kwexesha Dombo lixesha lokuphana izipho kodwa andizange ndambona umuntu othi noxa engenanto xebe aphe. Zange ndambona. Soloko abantu abaninzi belandula Dombo. Kodwa uThixo wakhetha ukusipha unyana wakhe. Ngamanye amazwi uThixo wakhetha ukunikela ngaye ukuzisono sikanyagushelwe baphulaphuli besabela FM. Masimthande uYesu baphulaphuli besabela FM kuba wavuma ukuze emhlabeni baphulaphuli besabela FM. Athotywe uthi umbhali ulingana noThixo unguThixo ewe baphulaphuli kodwa wakhetha ukuthatha ubuntu ukuze baphulaphuli akwazi ukuvelana nentsisi zethu. Eyona nto Dombo iyisixaka nguThixo. Sinamaxesha apha evangeleni ukuthi imithandazo yethu ibethe esilingini. uThixo akasiva baphulaphuli kodwa sizothi kuni ngenxa yentoba uYesu wazalwa. uThixo uyakwazi usiva kuba uYesu wakuvukulamba wakuvukunqanwa baphulaphuli besabela FM. Wakuva ukubandezeleka Dombo baphulaphuli besabela FM. Wakuva ukujikelwa ngabantu abefanele into yoba bayamkhusela abafana noJudas. Ewe baphulaphuli besabela FM bakhupha imfihlo zokukhonza bamonzakalisa uYesu bamxhela emphefumulweni. Ngoko ke baphulaphuli sithi kuni asinambingeleli nje kodwa ongena kuvelana nathi. Sinombingeleli uYesu Kristu ilungisa elinako ke ukuvelana nathi nemeko zethu. Ngoko ke uThixo akakudanga ebantwini. Esathi ngaye samkela ubabalo. Esathi ngaye baphulaphuli samkela ubabalo. Through him baphulaphuli besabela FM. Through him esathi ngaye Dombo ngokwale verse zonke izinto zenzeka ngenxa yegama lakhe. Okanye sazuza ubabalo ngenxa yegama lakhe. And abantu Dombo abangamfuni uThixo abamfuni because kukho into abangayaziyo. Abafuna uyazi bengayazi. Yinto yoba Dombo phambi koba ii-missionaries zifike neBhayibhile obawo bethu babengakholwa bengamkhonzi uThixo. Phambi koba ii-missionaries zifike neBhayibhile obawo bethu babengakholwa bengamkhonzi uThixo. And akukho ndlela Dombo esinokuyikhangela sithi bebemazi uThixo kuba ukwazi uThixo ukwazi unyana wakhe uYesu Kristu. And therefore iza iBhayibhile ke iphethwe ngabantu abanebala elimhlophe. Ilishwa leBhayibhile Dombo into yoba iphethwe ngabantu abaphethe isibhamu nemali kwelinye icala bephethe iBhayibhile. And abantu eyona
eyona nto abayilwayo babalwa ibala elimhlophe. Kanti uThixo ngokwenjenjalo Dombo wayesenza uba zonke iintlanga zikwazi ukumzuza. Baphulaphuli beSabela FM, ewe ingxabano yabantu ke Dombo kusekutheni xa kanti obawo babhubha bengamazi bengalivanga nokuliva ilizwi likaThixo, bowuthini na ke ukusindiswa, bowuthini na uba sezulwini bona ngemini yovuko. Baphulaphuli beSabela FM, ndicela ukuthi kuni eyona nto eyenza into yokokuba uYesu angamkeleki ebantwini lena kuba abantu banento abangayaziyo Dombo abafuna ukuyazi, and basoloko aba bantu bezoyamanisa nexesha loyihlo babo ne-ancestors zabo. Kodwa sizothi ngale mini namhlanje uThixo olilungisa wogweba ngobulungisa. And therefore we need not akufunekanga baphulaphuli side sizixakekise ngomcimbi okhokho bethu bafa bengamazi bengalivanga ilizwi, kodwa sithembe uThixo olilungisa ogweba ngobulungisa. Baphulaphuli beSabela FM, ayiqali ke lento Dombo apha ebantwini into yoba kube khona abantu abangamaziyo uThixo, and uThixo usoloke nendlela akwaziyo into yokokuba akhethe kubantu abalulamileyo, abantu abathobekileyo, abantu aboyikayo ukwenza into embi, abehlule abo bantu kubantu abanenhliziyo ezimbi. And take note Dombo, esathi ngaye samkela ubabalo into esingayideserviyo, into yifavor kaThixo engasifanelanga. uThixo wasiqhola singamaqolo, sinuka, sisifile, sisono, kodwa uThixo wakhetha uzoyamanisa nathi. uThixo ngcwele wakhetha uzoyamanisa nomntu ongekho ngcwele. Baphulaphuli beSabela FM, bonani ufefe olungaka loba akwazi uThixo ukusijonga. Usijonga kuba uThixo waba kwaba khona imediator phakathi komntu noThixo, umntu uKristu uYesu. Masimthande ke uYesu njengesipho Dombo esasiphiwayo. And when we realize into yokokuba uThixo wasenzela ufefe ubabalo lungaka, baphulaphuli beSabela FM, iqhubeka ke le ndawo ithi okokuba sibe ngabapostile. Now that we have received Christ, let us share Christ. Now that simfumene uYesu ezinhlizweni zethu, siyazana naye, masabelane naye nabantu. Baphulaphuli beSabela FM, uba iChristmas yalonyaka sifuna uthetha into ngayo, ewe iyeza ngolwesine, kodwa nanku umyalezo zeniubambe, uzile uKristu njengesipho. Abo bathe bamamkela mababelane naye nehlabathi nazo zonke inhlanga. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo ke uKristu ke uluthando, and uKristu luthando uKristu. uKristu uzeka kade umsindo. uKristu nobulali. uKristu masimshere uKristu. uKristu uyaxolela. uKristu uyaxolela uKristu. uKristu uyaxolela. Zasingqumbela izono zethu, kodwa eCalvary zahlanjwa kwangathi zimhlophe kwakhephu. Baphulaphuli beSabela FM, uKristu uyaxolela. uKristu ngumgwebi ofanelekileyo kunene, uyakwazi ukwehlula okubi kokulungileyo. Sozahlulela ndiya kuKristu abe nguye okwehlulelayo. Baphulaphuli beSabela FM, uKristu bubulumko. ubuKristu bubulumko. Bani nobulumko njengenyoka. Baphulaphuli beSabela FM, bani nobulumko njengenyoka. Usinika ke
usinika ke uKristu umoya wokululamela ukholo baphulaphuli beSabela FM. Obedience that comes from faith baphulaphuli beSabela FM. Obedience that comes from faith. Usinika kuThixo ngonyana wakhe uYesu Kristu ukululamela ukholo. Kwathiwa kuRahabi uye uThixo uIsrayeli abantwana bakaThixo bazawugqitha eJericho. Nceda Rahabi ume ngakwicala likaThixo noxa ungamazi uThixo. Ukululamela dombo ukholo. Obedience that comes from faith. What you are happy? Eliyenyukazi baphulaphuli beSabela FM. Xa isithi la madoda sinohlango olungcwele olunyuliweyo nguThixo. And uThixo ufuna ukugqitha apha eJericho. What you are happy? Andinoma phambi koThixo. Andinoma ezindleleni zikaThixo. Andinolijika icebo likaThixo. Noxa ndingamazi uThixo wenu, kodwa ndicela ukuthobela ilizwi nilithethileyo kum. Obedience that comes from faith. Bethunana uYesu uzosinika okokuba sibe ngabakhonzi bakaThixo abalulamileyo dombo. Baphulaphuli beSabela FM. Baphulaphuli beSabela FM. Ukululamela ukholo. Lulamela ukholo. Ukholo dombo. Into xa sinoyixelela abantu singathi kukholelwa kwizinto ezingabonwayo nokwanengqiniseko emoyeni wakho okokuba lowo ungabonwayo ukhona uyalawula ehlabathini lonke baphulaphuli beSabela FM. And kukhona amaxesha ke okokuba phela ukholweni we go dry. Uthi kumbhali uYesu uzogrisa lo mathuba okuba intsimbi ingakwazi uqhubeka ukusebenza. Uthi ke lo mbhali uYesu wayizele loo nto uzogrisa baphulaphuli uzo-oyilisha ukuze sikwazi uqhubeka. Noma kukho amaxesha dombo okuhlala phansi sithuka icawe, sithuka abazalwane, siphelelwe lithemba nalukholo, sahlelwe zizinto ezimbi baphulaphuli beSabela FM. Sithi akekho uThixo, uThixo akayazi into evuwa ngumntu, kodwa ngenxa kaKristu baphulaphuli beSabela FM. uKristu wathi abantu ubuntu baphulaphuli beSabela FM. Weva izenyaniso nezithuko, wabethwa, weva imivimbo, weva inhlungu zomnqamlezo baphulaphuli. Sinombingelele emazulwini onako ukuvelana nathi. Zeniqonde loo nto. uYesu weza ke ukuzogrisa baphulaphuli, ukuzogrisa. Ewe ikholo abaphulaphuli, ukholo into enzima ukholo into enzima kuba uthi umbhali Abraham waphuma kwi-Uri yamakhaledi engazina kakuhle apha yakhona, kodwa ethembe ilizwi likaThixo, ekholelwa kuThixo baphulaphuli beSabela FM. washiya ilizwe lokuzalwa. uyise waAbraham wamshiya kwi-Uri yamakhaledi, washiya izihlobo zakhe baphulaphuli beSabela FM, walandela uThixo. Kuthiwa ke uAbraham nguyise wamakholwa baphulaphuli beSabela FM. Ewe asihambi ngokukholwa, asihambi ngokubona xebe, sihamba ngokukholwa. Ukholo dombo lixesha lokuba izinto sesizibona into yokuba azenzeki ngale ndlela silindele ukuba zenzeke ngalo, kodwa
lithi ukholo kukho uThixo osemazulwini olawula zonke izinto ezenzeka emhlabeni, onamandla onke, ongaguquli izinto. Luthi ukholo Dombo sele sisazi into yokokuba isayensi ivalile. Ewe Dombo, sisazi into yokokuba isayensi ivalile, kodwa siva indoda isenyuka ibheke emthandazweni ithi Thixo vula isizalo senkosikazi yami. Ewe baphulaphuli, ukholo lunjalo. Luthi ukholo xa seliminyango yehlabathi ivaliwe, gqobhoza Thixo. Xa selisayensi ingakwazi ukusinikeza impendulo, gqobhoza Thixo, ngoba uThixo bakho. Ukholo lunjalo. Weza ke uYesu uzogrisa amakholwa ukuze akwazi ukuyihamba indlela yokholo. Ume uYesu uhlale ngasekunene, ewe emazulwini, ewe ume kulaa ndawo, ewe ezandleni zakhe unesimboli yamanxeba wafumene ngenxa yethu. Baphulaphuli beSabela FM, kodwa eyona nto ingamandla ngoYesu into yokokuba wayezobonisa into yokokuba ezulwini imeko yethu yaziwa, intlalo yethu yaziwa. Animvanga uThixo esithi ndizibonile iintsizi zabantu babo nokukhala kwabo ndikuvile. And we always think bethunana uThixo uselfish Dombo kuba izinto esizicelayo sizithandazele ezinye sithi sizincame uThixo angazenzi. Kodwa kuyo yonke loo nto sokumelezwa yindawo ethi zonke izinto zisebenzela ukulunga kwabamthembayo uThixo. Noma ungabona ngathi kuyonakala ngapha uThixo uyalungisa. Baphulaphuli beSabela FM, sizothi ke ngoku ewe Dombo, ireality into yoba le nto ibonayo ingathi iyachitheka. Ewe inyaniso masiyamkele into yokokuba le nto ibona ngathi ayilungi, kodwa uThixo kwelinye icala kukho into ayaziyo into yokokuba uzovela ngayo. Baphulaphuli beSabela FM, eyona nto ingamandla ke into yoba masilulamele ukholo, masilulamele ukholo. Ewe baphulaphuli, ukholo lulo olusixelela into yoba uThixo akengomzali onothi xa sicela isonka sinikeze ilitye. Ewe baphulaphuli beSabela FM, ewe ukholo lunjalo. Ewe samkela ke ubabalo. Asikho phantsi komthetho, siphansi kobabalo. Baphulaphuli beSabela FM, siphansi kobabalo. Baphulaphuli, iba besiphansi komthetho besosebenzela ukungena ezulwini. Uba besiphansi komthetho besoqhayisa ngezenzo zethu ezinhle, kodwa siphansi kobabalo. We do not deserve ukuhlala noThixo, kodwa ngenxa yoba uThixo esiphe uKristu. Ewe baphulaphuli, ewe siphansi kobabalo ke ngenxa yesipho seKrismesi esinguYesu. Siphansi kobabalo, asideserve Dombo. Ewe uMefibhoshethi zange imsithele intothi akadeserve ukuhlala etafuleni, wathi nanja efana nam ifanele na into yokokuba ibizwe nguwe kumkani uDavide. Wathi uDavide, ewe Mefibhoshethi, andiphazamanga. Ewe kuthe kanti uzalwa kule ndlu bendiyikhangela. Ngoko ke yiza uzohlala etafuleni kwaye ndibuyise nezinto ezazilahlekile zakowenu. Umhlaba katatomkhulu wakho uthathe ube ngowakho. Mabalima amasimi bazise ukudla kuwe. Ewe bazise ingqolowa kuwe, kuhlale kukhona ukudla. Ewe baphulaphuli, kodwa uMefibhoshethi Dombo akuzikhangela, wazazi into yokokuba uyinto efe inyawo. Ebeke wabuza ukumkani into yoba ingaba kusekho nempunde na endlini kaSawule ndiyenzela inceba ngenxa kaJonathani. Wakhamka uziphe esithi kukho umfana
mfana ewe kodwa ingxaki yalo mfana ufe inyawo. Uyayazi into okokuba uyayazi uMephibosheth into okokuba ilizwe limbalele ekutheni akayonto, naye ukholelwa ekutheni akayonto, kodwa uyabuza kukumkani uDavid into yoba do I deserve? Uthi uDavid ndenza into ongayideserviyo ngenxa yoba ndingukumkani. Ewe baphulaphuli beSabela FM, uDavid wenza into engamfanelanga uMephibosheth, kodwa kube ngukumkani olungileyo. Baphulaphuli beSabela FM, ewe siza kuni ke namhlanje sithi ewe uba besiphansi komthetho we will be working and besozingca Dombo ngezenzo zethu ewe siwondlile amahlwempu. Awu Dombo sithetha ngento yoba abantu besibaphakela isuphu thina esingayityiyo kumakhaya ethu. Singaphambi koThixo siphise ngempahla, sithetha impahla ezindala ezigqobhokileyo ezitshiswe lilanga eziphume ikhala, sithi ezo mpahla esiziphe abantu thina esizibona zingasasifanelanga kodwa sizipha abanye abantu, siyoma phambi koThixo sithi silifanele izulu kuba siphise ngempahla ezindala. Baphulaphuli beSabela FM, ubabalo kukwenzela into umuntu angayideserve, and loo nto sasingayideserve kuba sinikezwe inyweba, the privilege yokwazana noThixo. Baphulaphuli beSabela FM, ngenxa yokholelwa kuYesu Kristu, we do not work towards being saved. We do not work towards receiving blessings. Asisebenzeli bethunana sanolahlekiswa ngabashumayeli abonqena ufunda iBhayibhile abathi nikela yenza le. Akukho nto kuThixo uyimvuze ngobubele nothando. Wathi uThixo esibona into yoba sintyumpa esonweni wakhetha ukusinika unyana wakhe, wathatha kuye baphulaphuli, and therefore akukho nto ebuThixo esiyithengayo. Asithengi into, zonke izinto sazinikwa ngobabalo zingasifanelanga, kodwa uThixo ngenxa yokulunga kwakhe uyasinika Dombo. Uyasinika Dombo. And asikwazi nokumblackmail uThixo. Thixo sahamba inkonzo ezingaka, sancama salala ncama ubuthongo sayeza emvuselelweni. Abantwana bethu abaphangeli. Asikwazi ukumblackmaila uThixo. Uyimvuze ngothando. Baphulaphuli beSabela FM. Mandigqibele ke Dombo, ndizokunika baba. Mandigqibele ke Dombo ngelithi uthi lo mbhali ubabalo samkela ubabalo nobupostile, and bendithe sinoxanduva loba sabelane ngoKristu. Sinoxanduva loba sokwabelana ngoKristu. Baphulaphuli beSabela FM, because simreceive Dombo, simamkele. Some have rejected Christ. Some have rejected Christ. But thina simamkele. And ngenxa yento basimamkele sinoxanduva loba simshere uKristu. Uthi umpostoli uPawulos xa somele sibandla lamaGalati, impawu zenkosi yethu uYesu Kristu ndizithwele ngomzimba wami, iziva ezisemzimbeni wami zixela ukuba ndisisicaka sikaKristu. Baphulaphuli beSabela FM, uthi umpostoli uPawulos awudingi khangela uKristu kude, umzimba wami lo uxela okokuba ewe ndisisicaka sikaKristu. Baphulaphuli beSabela FM, masibambe le ndawo esathi ngaye samkela ubaba nobupostile ukuze ngenxa yegama lakhe kubekho kululamela ukholo phakathi kwazo zonke intlanga. You see Dombo, ndizoyeka ngoku. Kukho abantu abathi bangusirayeli wasemoyeni,
We need not to be Israel. We cannot be Israelites. Yes. But ukuzalwa kukaKristu wazalwa into enkulu ngaphezu kwesirayeli, ngaphezu kwehlabathi, ngaphezu kwento yonke esezulwini. uKristu ngowethu sonke, zonke izizwe, zonke iintlanga zezikaKristu. Kuba ukuzalwa kukaKristu, uKristu akanokwenela kwaSirayeli, ungaphezulu kuSirayeli, ungaphezulu kweentlanga zonke ezikhona ehlabathini. Baphulaphuli, sanomnkunza uYesu nimenze owohlanga olunye weentlanga zonke. And ke ngokuJombo yile nto amaChina, amaNdiya, abantu abamnyama nabantu abamhlophe Jombo xa bemkholelwa uThixo banikwa iGreece, banikwa iGreece nguYesu okokuba balulamele ukholo, balulamele ukholo. Baphulaphuli beSabela FM, it doesn't matter, it doesn't matter, it doesn't matter. Akukho kwahluka phakathi kwabantu bolwaluko nabantu bangelo olwaluko. uKristu, umuntu okuKristu usisidalwa esitsha. Akukho mGrike namJuda, akukho mXhosa nandiya. kuKristu sonke singabantwana bakaThixo. Baphulaphuli beSabela FM, ngoko ke lowo uzobhiyezela ukuzalwa kwakhe ngoLwesine samnikwa ukuze abe sisipho sehlabathi. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo makanisikelele, uThixo makanigcine, uThixo makanilondoloze, uThixo makanithande. Nihlale nisazi into yokokuba sinesipho esisiphiweyo esinguYesu. Baphulaphuli beSabela FM, ungacinga uba awuthandwa kowenu kodwa uyathandwa lizulu. Ungacinga uba mphulaphuli awukhathalelwanga kodwa izulu likukhathalele. Lakhetha the best out of the best okokuba lisinike unyana walo. Siza kuni namhlanje sithi esathi ngenxa yakhe Dombo, esathi ngaye uKristu. Ewe baphulaphuli samkela ubabalo, ewe nobupostile. Ewe baphulaphuli beSabela FM, ewe yivani amazwi amnandi ayolisayo kaKristu ngale mina namhlanje. Inkosi yoxolo, inkosi yothando mayinisikelele bazalwane bam abazintanda bulumko ngale mina namhlanje.